nih. Jadi liusan lemon belajar dari orang sesat dong. Maksud Cine cara lemong oleh jalan gitu. Liu udah sesat. Sing gitu maksud jangan yo. Jangan itu kan liu lemonnya ada nuras kesugihan ke semane. Itu ketowosan di tengah-tengah bu punya kayu gede. Itu ya bu ngemik-mik nuras kesugihan. Sing nyemah betaro cara pidane yo. Oh gitu. Jani bu kesempatan ragu nih nyailin lemonnya gede-gede Ci. Pah dumen anjir otak Cine di. Bungut Ci encer kadang Ci ya otak canggih. Tapi setuju jantung. Main ajak jalin lemon itu. Begitu main kayak jadi ke mami. Wah, pakai. Nih burang canci punya kayu nih tengah tuh. Aman gitu, mana kan menggap dari punya kayu nih? Emang Cina nawang dorin punya kayu tuh nih Ken. Oh sih, nak singlah dulu punya kayu nih. Aman gitu, ayo coba menggap. Ini Ini boleh aku mengkap, men pasti ada orang orang. Apa kalale mai permas? Sira jasane mlinggir dikit tiang lunas pang sugih tapi tiang tan megae, pang duak tapi tiang tan melajah ben besen ke jero, pang wareg tapi tiang bedek makan. Liang tanpa nedo, wareg tanpa are. Aloh caranya tuh permas. Kunapi carane niko? Impos ale permas. Tiang nu segar niko, tiang jakti-jakti dot sugih. Aman dot suge, usaha dan berdoa permas. Sawireh usaha tidak pernah mengkhianati hasil permas. Bena besek aman dot suge. Ben tambahin sesari karena semakin banyak sesari semakin engal suge permas. Nggih niko. Sira jasane mlinggir dikit tiang pamit. Bemanjai kan? Wah cingale nakin dan mangsan, nen nggak ada teko beno. Kal kija sih nih po. Nah, mana pegan? Ya harus man jodoh ada suge. Terus kudiang mai po. Ini potong sunah jodoh. Me. Sudah ganti nake. Maruci kan peman. Nah ada apa mai permas? Niki panak tiang sane bajang, durung pole jodoh, icen jodoh sane suge. Jadi kalau bang jodoh ane suge, tapi yo jadi ane suge, ane pas-pasan, jelek, pas-pasan, jelek, pas-pasan, jelek, pas-pasan. Punapi niki jelek tapi pas-pasan. Jelek nih pas-pasan. Minyak kan teke mani neto. Jadi bangun malu abar koring idam. Sana meringih niki. Ijo jodoh tiang niku. Tuh jodoh ceningnya subuh ado di dorine. Man rezeki sarang karir tiange. Punapi niku. Aman dot nawang, jangin sesari malu. Aduh, sama bepes. Ngebon umur nge. Kaden permas warung dini dadi ngebon. Men kudo ne umur permase. 22 tahun niku. Bindaso tibane maru permas. Kau suge nge. Tetep nu lacur. Tapi ben 5 tahunnya maru permas. Ben 5 tahunnya maru suge nge. Tetep nu lacur. Tapi di umur 45 tahunnya maru permas. Suge nge. Subo biasa hidup lacur.
Nas keleng terus lacur orang ocang. Kedek basahnya gimana sensor aja cai. Do nake Permas, nyana nijo niro melinge. Wah, Jo, seneng ya. Oh, nela ada jodoh anak bapak nih. Nah, mun gitu, mai jadi beli bapak nih. Leh ngipande cewek jegek man. Cang man wah kerbelah tali kene pisusari. Permas. Dojo mako sesari nirone. Pedagi yang udah mising nih. Ngetan iki. Jangan kok ampura.